Kanisa ni mukethia sietwa ni ya Yesu Kristo moyaseo. Ni matuko maingi kuma tuonana tunaina break Yesu ngaya na twathima na motabania ma pastor Ana na pastor Ngewa na indi na kwa numilile ingini kana tuende ona kosa momanyisio mandeto siangai na ningo mukulia tubode ni tubode bamwe mwe ngai twi kutunga mubea kwake kwa umuthi na kwinengane kwako nikana woselele kuma balatu yu na indi itutethia unduni wa kwigwa maandiko mako na kutabania maandiko mako no twikite nesa ni kwithwa isi matungulu tuyabindia ni twigwa wasia wako kila kiumwa twivoya wathimo no tethi wako na indi uitutongoesya isitwa ni ya Yesu Kristo ni twaboya amen. Twisioka kilungu kyambe kya mali ko balatu atiele na ni muswa wa 12 na muswa wa 13 na ni ubo wa kutatwa kwa Yesu Kristo na indi kiongo kya ubo witu ni Yesu aitatwa ni Satani. Yesu aitatwa ni Satani. Katiwa kutatwa mwe Yesu Kristo ni wa manyisi kiula watu manyisi kuboya mboya ni amuye tuboya na ndukatu twae katiwa matatwa na ila tu nene ya matatwa pe maundu atatu tamwiti kidwele ni kumanya be bila tu tatwa ni Satani twalika matatwane mwiti kili eno dhasi wako nyuba kulika matatwane kana kuungamana weyani ubalabe muye waitu Kristo kwanzia ya kuungamana maandiko na kuboya kwa uti kwithela matatwa moka no mpaka mundu alikena ina iye wina nafasi ya kwina mwanya wako wa kuungamana ulumu na maandiko mangai na kuboya lilikana ibukune ya Aebeso ndeto ya ngai na mboya neyo sila ya mwitikili ya kumukita Satani sila ila ingine si ya kwesiya mwikio ni kwesiya wone une sila ya kwesiya kuungamana ulunga lune sila ya kwesiya lakini lawa nena maandiko mangai na ilo boya yuwe katika attack no kima Satani kwa matatwa moka wina nafasi ile si akwika no tonya kuungamana ulumu bala bengai na kulea na matatwa na kwisi ya na ndeto ya ngai kunena undu ndeto ya ngai kwasya na kuboya na nzia ya kele ni alama baluka matatwane ni kwitikila kuyanisia matatwa na matatwa onde makwatite undumo wa mwi wa mundu na itomo na mwi wako usinu undumo ndu wa kele bila Satani waete matatwa enda tutiane na kwenda kwa ngai ketha ni kisungu ndetwela ibune to deviate kuma kwenda ni kwa ngai kuma kelelo ni kya ngai na kuma mipango ni ya ngai nondu wa katatu matatwa moka ni kana tutumie utonyulanga yutunengete nai tutumie utonyu witu nai kwa kwitanithia kana kwithiendesya asuni maundu atatu wale ni kumanya tuinene ya matatwa na ende yukila kiende kilunguni ki nituonio kusi wa Yohana Mubatisi ya kumisia Yesu Kristo ona ni Kristo ni wewe na twasi okaingi tuona ukusi wa beba mutheu akumia yulu wa Kristo na tuona ukusi wa ngai na yukila kiende baani kana kwatie Kristo aino mpaka aumelwe ni ngai anengane kula kuyana wende to ile bau kwitikilwa na ndeto ya keli kuikika yani to be approved and to be entrusted na ende yu ndaya ambelelia kutabania ubo na kuthukuma mawiyala wa thukuma ata nenga nitwe ninga ina yunga ya nenga nae
kila kiti kilikitwe be wake ni wa mwikuite na akasia oni wa mwana wakwa mwendwa approved aikithwa na undu wa keli etikilika na lilikana ibukuni ya Yakobo kilungu kyambe na musoe 12 alama tata wana kuumiisya nimetikilika na yuma tatu ama kuye methenya miongwena na nitwa neni ndetwe su miongwena tu yusi okea nikila kya iki ya ne wiki umililio nengai na yu chapter ni cha thela kyanga Kristo ni wona nwande ne aba imundu yume azikokusi au megokusi nana na yu amina kutatwa methenya miongwena itina wa uyu ni wetikilika ni waikithwa na yu ni wanengano nekana akambililie wya na lilikane tho mwana wa Ngai ni watatiwe kila mundu nulika matatwana na twinabisa muse undu Yesu Kristo wekie matatwana nekana na ito twikyo Satani aitata mundu atume akyonthe kila wina kyo baiki motia lazia nundu ndoka kusindwa oka asinde au masia kyonthe kila wina kyo na nitukuona ba amina matatu ala waina mune waendie kwa kabinda na ndetwesu kabinda kwa kizungu ni season Satani ni wize kuke binda la yailu kwa Yesu okiwe la waina nza matuku meongwena utaya kati wa kuboya na kumanda kwenda kwanga ina kwinengane ningo Satani woki tuikaswani Satani tauka dilai pengine tuyonzuka nanda timba kao kebinda tayi ibindi la tukwiwa tuende enesa ibindi la tukwiwa maundu maili enesa ni umela na umela akwite miyo yake yonthe bandu bakwendea na mesoesu ile ya Maliko nienda tuthibukune ya Luka nundu Luka nuele angiti munango kwoliku Maliko aweto kila kiethiwe Yesu kutatwa ni Satani itina wa mithenya miongwena ekiboyoni lakini Luka ni wele angiti muno itatwa ya mbe itatwa ya keli na itatwa ya katatu na yu maundu azume atatu wa majumulisha pamwe no maundu ala Satani utuko na nayo niyo sila yake itatwa ya mbe ni muso wa katatu na ba itatwa ye ni kweke ya nzika thayo ni wa mundu gone yaku kilikone kya kuzisia muso wa katatu we asia akitatwa ni ndebili ibinda ya matuko meongwena sini muso wa kele muso wa katatu na ndebili amwe ati ethiwa we mwana wa Ngai ndetwezu ethiwa kwa kizungu ni if thiete nzika na yupila nzika sia likathayo ni wa mundu pala wikwatile ni bapotea ndeto ya Ngai ila wikwati ni wambililia kuona itaikika na taite yagu lilikanai tuiwa kukita kwitu kawitu tiwa mwe na nthakame tuukita na mabeba maya na ni pole kwa andu ala matetikila kana kwi Satani na kwi mabeba mabuku nundu maika amanyameka kawitu akibeba tiwaku na mutui waku tiwaku na musei waku tiwaku na inaumaku kana kuwe maku tuukitana na mabeba mabuku ala masumbikite kibindu niki twina mosumbi ele twina osumbi wa Ngai na twina osumbi wa Satani na mosumbi azuonthe ni active Satani usumbi wake ni active usumbi wa Ngai ni active na usumbi wa Ngai ni wakililie vinya lakini ni twisi pe muthenyola wito wa Satani kuhukumiwa lakini huru kutembea kuone wanengiwe atembea iko na no to report yetu ni yakubinganisia na mokusi mamana na yu okusi wa Ngai wa umiwe nesapyo nenda kutunga kilunguni kya katatu kya Luka no nisinitwa abasomie muso wa miongweli nemwe na muso wa miongweli na ile Luka 3 miongweli nemwe na miongweli na ile maandiko meazeta o na kwethiwa andu onthe mabatiswa
nake Yesu abatiswa na akiboya etu ya binguka. Ni wona ende yu mupangilio wa Ngai ando mamini walangi na yu climax utolu wa ubatizo muthenyo wa Yesu abatiswe. Na ila wabatiswe makiwone alikamboyana nundu bata ndwayo kuindwa kiwone na kuma ni wese kila kieke kayu ni wenenga na tayari kutumika ni Ngai tayari ona kugwa uyani wa Ngai na alikakuboya na ende akiboya etu ya binguka na ya binguka maundu ni mekikie beba mutheu atheya na mugwano we boy amuboila na wasia wa Ngai wa nena kume tune wasia wa nena asia niwe mwana wakwa mwendwa nendewe nuwe na yunake Satani ni woka emwe edho we mwana wa Ngai yu edho yalikila banake Ngai beba mutheu ni wanenie na Ngai asa ni wanenie na Ngai mwana ni wetikile okususu itu ya punguka na ungeme pau wa bothe ya beba mutheu amubuila na Ngai umyo kuse zemwe ya Satani kuuthamia balotwe na kwana ngotani waku na mweke waku na wendo waku na muwe waku ni kwikia nzika kukuya wewona Ngai to kwendete wewona Ngai ta wena wena kuona Ngai ta wena mubango nagu na ende nzika ila sialika tuitonya kumwiwa Ngai na tuitonya kumwendo ndo tutuyetu mwenda na mweke wito no nyiba na kumweke ya Ngai ni kunyiba na yuki la Satani wenda ni Ngai ni Yesu athame mweke yone wake wendo lo mwendete Ngai na uona kumwiwa Ngai ne kana yue kwatie binya wake na atumie binya wake na yu binya wa mundu nduthibasa na binya wa mundu ndumutwa basa ete kile to sinda wani kwenda kwikwate binya wito binya waku tikindu mbe wa Satani binya waku tikindu kauneu twikwata cia Ngai nundu Ngai niwe ututetha cia na balatu nabikie ibinda ya Easter miyile methelu ni nthakamene ya Yesu Kristo na ethabe kindu Satani utegwa na kyo kimuthina cia no tetikila kubakana na kyo na kwikala bakube na kene balabe wetwa nthakame ya Kristo nundu ila ya theye na maloboto mayo mabaluka nthi muthangani ni wamanyeyu maundu make ni mathela ende yuenda kumwele lukya ni kana aikie binya wake mwene nundu ni wese ethani binya waku we ni wathela na kila kingi Ngai wanenie bune kuonania kiwonane we ni Satani eke kutwikithia mabia kimutu ni athame priority kanondo la munene we kumuthuku Ngai athame bau oke maundu ni ma kawaida mamba aliu na ila Kristo kwasia mundu ndekala athayu kuondwa kimutu kikyo kemwe priority yakwa yu tileu na binya wakwa ndiananga nundu waleu nina maundu angi manene makwika ningulilikanie buku ni ya Yohana ya kibeti kila kimusa malia amanyone maetie liu na Yesu alea liu asia ena liungi momatesi yani amine ya liu kwa ketio priority kindu kila kinene ena maundu angi manene makwika kuthuku mathayu wa mundu na Yesu alea kwele lukwa athukume maundu makabinda lilikana utia neoni mukuu ando ana Maisraeli nimenenganie kuya liula weta wa mana imutu weuni na wethi amona ata ndula munene na molwa ni kumwenda Ngai na kumwatia Ngai na meka la weuni miaka miongwena thila twasia mupangileo na wethi atuina mipango ya kila kiseo na kila kinene na bala tukwinengane twikala thayu wa kwanganga
wakwanganga na Yesu asia ndena kiu niki gitumi tusoma ebukuno kilunguno gikya kana ainena muswani wa 16 asia beba wanga yethe ulu wakwa nundu ni wambitikiisie mauta nitabanie ubo museo nundu mete kutabania uthasio kwa alatabe na kusalugwe kwa ililinda na kutabanasia na kuthasia alama bibinyetwe na kutabania mwaka wa mweyai thiuluwa mwaka wa mweyai ula witikilawa Yesu ni wezi okitiki na yu aina programu yake aina woni wake vision tuiketikile kwikala tutena mibango tutena vision tuiketikile kwikala tutena mubango wakwaze kini kyo namba emwe kini kyo namba ile kini kyo namba 3 namba emwe ni kila tutekala tutena kyo namba ile no tuthinangwe ni kyo bani lakini namba 3 namba 10 izino siekale Yesu yasia kwithendethesia na kwika maundu mambale tiwo ndula munene binya wakwa na nangiba binya wakwa nolika uyane wangai na Satani asia root bau ndeno ndungi nundu emubanda nzika aya nzika ekwati binya wake na yanangia binyosu maundu ni ala matema kawaida be maundu metela andu manga yitikilai ona tono wetele be bandu babikoge the wiola wibo yuba ikukoma bebi ndakawa Satani ukakwa guka zio mondu yuba ito nikuboya be bandu babikoge dona leuno wetele edo na priority sia kwitha na mubango wazi o mondu nikina na bayundungi na yu itatwa yu Satani wakwite ya magotethia buya na yo kaingi ndana aminana nake na ngwiye Satani ena bidii ndekwenda kumela mana ati ya nake ingi usuni musoa wa thanthatu na ndebili amwe ati ningunenga ukomo wonthe na anda yasiamo nundu ninanengiwe na kwa ningunenga oundu ngwenda bambiye muso wa 5 mutongo esi amonya mosumbi na betwe ibenya nesalukya okabeni kuno tabe kibindi kyokie whether you madhukuma katika realm ya kibeba nundu Satani timutwika nese kananda nyibe twenda limited ni mweta itu na Yesu na akengai no wathukuma kiwango ni kya kibeba onwa mosumbi wanake no seo nikana metho mendewe newa yune wona isu ningunenga nundu ninanengiwe likana Satani yetwa musumbi wa nthino na musumbi wa nthino vai musumbi nja ona musumbi wa midudu mithwa musumbi uzuba la wekala kwini weza kwinza kithwa wa mwilo ela no musumbi palokoma ni basio kuthonoka mithwa elengi bala yekala na alama muthukuma kwini wa muthati bandu bakuko muthwa wina chafu kwi mithwa oendo yaziwe talika buna ndikalika kukulika atu mundu tubua na tunazi tutheke tutheu nitwe twisila kututesekelele tutaona sua tutena mowau nibu twekala bala baliko sumbe ni panene na yu Satani amwe kene na nengiwe mosumbe ane na nengiwe na kwa ningunenga ende voa nomwe niwele ni unzaitha na wa nzaitha ningunenga usumbiu na yu kila kiba mwitikilinika nomanyi ni kuosa kwiyose osumbi na ndai ya na nzia itaili kwa kithiomo kila kitutethia na kila tukwatia yuba ni kwitoria ngulu
na lika na kino kyo kya tumiswe Satani atheiwe kumetuni kwiyende onene kwiyende otheu kwiyende amotonyi kini kya tumwa thea ko nondwa isi akaka kibila kyake kitho yulu wangai na Biblia thea sia kwitolia na ngulu kutongo ya sia kubaluka na yu Satani enda kyo amweaju etha no kutulia ndumbe wakwa etha no thaitha nengunenga isu cionthe ni ciaku kila kiendea cia metho o mituki nugi kabau na kila Satani enda Kristo abitia formula ya ngai nengi Yesu ambililie kiuni kya indo na auma bau athi kuseuvya mbwao na nidroni ebukune ya mali kwando meukulania otiola museuvya wambwao na umabau aenda weuni na uma weuni kila kya mwetele mithenya meongwena ni kuthinwa na kwambwa nesu niyo formula ya ngai na kwawa na ende ithayuka aende utheuni wa ngai usumbini wa ngai isu niyo formula ya ngai niyo formula ya Satani ni ndatike mundakika ni wanengwa na gundakika ni wasia sisi yendo alangai wa mambatia kwa Yesu twasia muminukilio waengela nione na kabuleni na itina utheuni wa ngai na ekala kwokone kwa ome kwa ngai bandu botonyi bandu botheu bandu ba power nendoso ani thayo wa mundu wa Biblia nita Yosef ni wansia wa ni weana ni wekiwa the imani ni ana nyinya na ni wathogwa ta ngombo na ni wathukuma kwa Potifari na ni wekwa kolokolone kimetho mandu ni wola ki Satani yu ni wola yuwe bawekwa kolokolone maximum kundu maimani kuliku kutekeni ni wola ondo andu mona Yesu tino amatuku atatu kavulini ni wola lakini ngai mubango wa ngai nungi muno utambite kuthea utheye kabisa ngai ndakukilia inde weyukilia na vinya waku na weyukilia masoanio maku ngai akakutheesia na muthenya ola wabikie wa Joseph aumie yela naenda usumbeni na Misiri mundu la wae yulu wake no umwe na nundu ni wa munengete ndaya onake no tawae ungu wake nikanandu makulanie no la wae imani no la wae ngombo no la wae yela esineo zia ya ngai ula umeya zia matatwa akete kilwa na ngai akamukilia na akasumbika na ete kilio ndema akasumbika pamwe ngai na ulongi ni Mose aye mwanake kini kya mubetisi bandi kometwela wasiwe siana sia omenesio awa na nyinya nethe monake kaseo na masia nyinya sia kaka kwa kaikwa ningwea kuboya ni kwisuba ngai na kuboya no ku decree nyinya sia kaikwa kwe mboya imwesi ibotai tu nimbewa ilengi mweke wa kwazia kaka kwa kaikwa takibedikila kia isie nevine kiite otibo wangu wananguboa kundikri boya tena ndoni boya tena wia si mazia kaka ikwa na kadhaga na elam kaikata tonya kubidhi kaingi matwa usini na konekane ni mwetu wa musumbi akenda ngaindale yako nenga mundu okindu kimwe kitumwendwa nando amwe maimetho makuona lakini naini aseo muno maktonya kukwine okanenga nekionthe kila winakyo angi maimao lakini ni asomi aseo muno maumasiolekya matemao angi maimoko ngaibe okila wako nengie na mundu wa ngai
Ndukaye kila utena kio, lakini tumia kila wina kio. Wonzuni waku kunyibe wane kwaku kila wina kio. Tumia kio. Na Ngai akakumelia. Lakini Mose ndenda kwenyibya na ndenda formula ya Ngai ometuki. Aya binya yetu ikiria mukombozi wandu. Ana Maisraeli Misiri. Na wa mundu na ndatumitwe ni Ngai. Na kwatwe ni wia aenda weuni. Na kwekala miaka 40 athea abikabalanga yuendete. Thina witu ni umundu la withini witu ego. Thina witu ni kwimakia, thina witu ni kwitha tutena mwikio. Mose atheiwa ni Ngai yekiwa bandu wethe ateo Ngai umutethia ndeno ndungi. Na Ngai ni wa mutethisia. Ve kio Ngai utalea kwiwa kio kia ukayo mundu akwasia Ngai ndethia ni nabika muthia kiune kiti kilawa ni Ngai. Nundu Ngai yasia ngoi na wililo ndaka mesono kia ona indi. Kwi utuko kwi muthenya kwi chao. Na Moses akutumika ni Ngai miaka 80. Na thukuma miaka 100 na 100 no wa thukuma. Formula ya Ngai nesu. No mpaka tusame kukuangelanio. No mpaka tusame kumesia matatwa na endi tuitue kando tuikika yuni twa approve wa. Ve muri Ngai ukuna ukwewa kwetikilo. Yesu ekiwa muri usu kwetwa kwetikilo. Ekiwa muri ukwetwa kuikiwa. Na niwe Paulo ena wasia na ikiwe na ndetwe na nengwa ne wayu henda. Nundu ni waikiwa. Nundu ni waikiwa. Na Mose na agabika bandu yu aikiwa. Nea nisia kwenda kwa Ngai. Naomi. Familia thela yonde. Onaila wasio kedumite Moabi ana Maisraeli mamuona makulie. Oh ni Naomi. Oh ni Naomi. Au mieko nyumba yembusu na yune muthei. Oh ni Naomi. No ndo mwana kukulia yune wake. Ngai ndesa kubika bandu aketekela tutukulwe yutwemake. Twemanga ina twemake tomu. Na Ngai yoselela ba uyu mundu wathe wabikwa bune matatwa na emweka ilongai. Emweka ilangai. Yob mali yathela. Na family yathela. Na nyanya emamutia. Na health yathi ya mutia. Na mundu munene katuika ka mundu kanini. Na wone wake wonthe etao Ngai. Na mukamwea no kuna shortcut ye ya kuna wa na niyo tukite musozu akatatu no kuna shortcut. Shortcut imwe kuna wanandu ne kwithita. Pai shortcut ungama no lumu. Dukete kile shortcut. Akulo no mumanga inoka no kuna shortcut. Na ungama na Ngai na Ngai ya mulilika na naeza kwithwa nandu. Na kwezo sio wa mwitu witwa Njemima. Na nezito ya Njemima yo ugumia kane vitu. Na kweza kusia wangi. Ngai ekwe yate ungama. Kama toto makuthesi ubike bandu. Na itu thika bunguka kwako. Na Ngai akanena. Na mundu wa muthia ni Mordekai. Ekala umbingiloni. Na ndalika usumbini. Ndanyuza kiki usumbini. Ndaisali wa usumbini. Na Ngai esa kumukiri. Na mutini ula wase ubitu asuswe. Ula wase ubiti ni wesi usubwe. Po nundu Ngai. Niwetekela alama taenda ziazi ya mukato na numalilikana. Na point itu ya muthia ni kutumia utonyi wa Ngai nai. Kutumia utonyi wa Ngai nai. Amuto aika lone de lona amwe ayu ithike. Na maandiko measia akeya ya laika make kundu waku makusubie na ingi maka kukilia moko ni mo ndukese kutulwa ku kwaku ni bia
Yesu amusungi amwea nikunenetwe ndukamutate ngai waku mana tuikamutate ngai withikie mathinani no kwazia ngai akandethia utumie vinya wa ngai kwionania na kwikathia maunduni maku utumie vinya wa ngai kuthi shortcut ithukisi bala watwaitwe muthiani wekalu vanthi nipo bethia wandu mabitite na maitethia mawia mo ala mokio thaithini kwou ya mini ya thila wethicha o kaju abuile nthina andu maimona yusumbi wa ngai ni woka kuma yuluko bikathe lakini ustiwo wa ngai wia wa ngai na mubango wa ngai yaingelani na bai shortcut na bai kumantha kutaiwa nandu kana kwitanithia haiye na Yesu aleazia bai kumutata ngai nenese kila niyewe na ninguthi nacho kwi maundu amwe maile ni kwikwa ni kumanyika ni etikili na mathikwa ni andu ni etikili chumwane kimwe na mwiye pe andu mezi oka sukulu ni kana malike muchoro ni wangai kwitu kwaandikitwe mwana ke omwe wa imwe muno kuithia nekala aitu ya ningathi sukulu ni watu manyia cia misoa lakini to yakwa ati ya muno na mwana ke usuni wesio sio ka sukulu na ndoma thika yake primary school maina family na wo mesia sio ka primary school naenda high school naweza kuma high school naenda college naweza kutwika mwalimu na tuyuma musini wo waungamie maskulu district bindikwa district to the kwa county kwao ila tukwazi yetu ya mubingo kia yetu nele ne kubingo kia ona no tuvo ya ngai anakia mama itumeka la islamuni etu ile mabingo kia one ondo utaona nikana keke maundu mamutethia kuliko alo kutethia uithukuma matuku 30 na mwindi ku evangelia 10 niwo kaiba leu na nibo be nyumba yaku na kila kindu na niwo uma wa twiboya ngai apingwe itukwando azumeyo ne ondungi na nonie mwana kwa mwa local church etulia muvingukia na wakati iko muhimu ai maomboka na akombo ame undeza kuwa yake na ndovo zina isululu eso kuwa kapika kaeka kuketa wa wekwati nikinga yuta tupingu ya etuita pingu katuke kama undu manene andu manga etulia mupingukia Yesu Kristo aiboya tuboya ngai ula wetu na ngai aitwiwa itune pinguka timba katuone na medho mamwe lakini la ngai watu pingu yetu neema yake na anointment yake ni to the ya usune Yesu aitatone satani aitune tutatawane satani omesia matatu anekana wetikileke ukunwe muri usukitwa approved ukunwe muri usukitwa kwetekeleka ukunwe muri usukwazia enda weani nondo etunia pinguka ngaya muadhime mono twi nyumbani situ twetele makanisa meze kupungua na twende na kumuboya ngai na maomo neonde twimueta ngai na ine kwitha kwi corona twimueta ngai na ine kwitha tuina huru wa uthikila mundu balokwenda aiye tukamwetela ngai na matatu ane aonthe
ngai akasia we ni wetikilika nundu ndwanena na utumanu we ni wetikilika nundu ndwanthatia we ni wetikilika nundu no mutai yanga yo na we nyumbani kwako netu ikapunguka nitubothi tuathime maandiko ni maku mwiya ingai nitwaile nikubinge kwa netu nikana tuiwe wasia wako ona nitwaile nikulea kwitha na nzika bila satani woka nitwaile kulea mipangilio ya satani nikana tugwikalie winga iwe number 1 mathayuni maitu na tuiketi kilenzi yasi amekato nundu wina mubango mathayuni maitu athi maando magu ona la moki kutwikalia twi recording uketha matebo tuthiwa muguo ula tukwiwa na tuitho no thanga ula twinaguo na mamathime na kila mundu muyangai ona mipangilio na technology ya gutwa ubo nyumbani kwangu athima na kila kindu kikeke kwendani kwa ngai wi museo naendea na kwitha wi mwailu mathayuni maitu sitwa ni Yesu Kristo nitwaboya amen.